Красноармейски районӗнчи Кӗҫӗн Шетмӗре пысӑк уяв пулчӗ. Унта ҫуралса ӳснӗ Агафон Андреев ял хуҫалӑх ветеранӗпе Чӑваш халӑх артистне Раиса Федоровӑна Кӗҫӗн Шетмӗ ял тӑрӑхӗн хисеплӗ гражданинӗ ят парса чысларӗҫ. Кӗҫӗн Шетмӗ тӑрӑхӗ тӗнчепе паллӑ ҫынсемпе пуян. Элли Юрьев художник ячӗпе хисепленекен музей чӑннипех те чаплӑ ята тивӗҫнӗ ентешсем ҫинчен пӗлӳ парса тӑракан тӗп вырӑн пулса тӑчӗ. Ялти культура ҫуртӗнче те паллӑ ҫынсемпе илемлӗ тӗлпулусем пӗрмаях ирттереҫҫӗ. Хальхинче ку таврара ҫуралса ҫав тери йывӑр саманара ҫитӗннӗ икӗ ҫынна, ял тӑрӑхӗн хисеплӗ гражданинӗ хисеплӗ ят парса чысларӗҫ. Иккӗшӗ те вӗсем пӗр вӑхӑтра ӳснӗ. Раиса Федорова чӑваш халӑх артисчӗ, ачалӑх пирки калаҫнӑ чух малтанах ҫуркунне уйсем тӑрӑх шӑннӑ ҫӗрулми шырани ҫинчен аса илет. Мӗн тӑвӑн, выҫлӑх нихҫан та манӑҫа тухмасть. Агафон Андреев пурнӑҫа тӑван ялтах ӗмӗрлет. Яманакри шкулпа Канашри професси училищинче, Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумӗнче вӗренсе тухсан тракторпа ӗҫленӗ, каярахпа колхозра тӗп инженер, чӗрӗк ӗмӗре яхӑн председательте вӑй хунӑ. Тӑван халӑхшӑн тӑрӑшнӑ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ. Кӑмӑллӑ ҫын пулнӑ Агафон Андреевич. Ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ Галина Ефимова Хисеплӗ ентешне саламланӑ май вӗреннӗ чух ун патӗнче практикӑра пулни ҫинчен аса илмесӗр чӑтаймарӗ. Ӗҫлесен пурнӑҫ пулать, малалла аталанатӑн терӗ. Раиса Федорова чӑваш халӑх артисчӗ ҫак тӑрӑхрах Очкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, ҫичӗ класлӑ шкул пӗтернӗ, ача чухнех ташша питӗ ӑста пулнӑ. Витере ташлама хӑнӑхни ҫинчен каласан хальхи ҫын кулать. Пӗр япалана пӗлместпӗр эпир халӗ. Ун чух вите чи таса та ирӗклӗ вырӑн пулнӑ. Выльӑх усракан вырӑна чӑваш питӗ тирпейлӗ тытнӑ. Каччӑсем ялта пулман, арҫынсем пурте вӑрҫӑра, пӗртен-пӗр каччӑ Санька пурччӗ. Вара хӗрсем мана яланах калатчӗҫ, Санька пек ташласа пар-ха, Санька пек ташласа пар-ха. Вара эп Санька пек ура хуҫса, ҫӳҫсене шӑлса ҫавӑн пек ташласа параттӑм. Хӗрсем ахӑратчӗҫ, чисти Санька пек ташларӑн. Сан артиста каймалла тетчӗҫ. Каярахпа Раиса Федорова Шупашкара ӗҫлеме килсен Атӑл леш енчи Сосновка салинчен Шупашкара ташлама вӗренес тесе хӗлле пӑр тӑрӑх ҫӳренӗ тет. Темле йывӑр пулсан та халӑх ӳнер енне туртӑннӑ, ӑсталӑха алла илес тенӗ. 1959 ҫулта Раиса Федорова Ҫамрӑксен театрӗ ҫумӗнчи актерсен студине лекет те чӑваш халӑх артисчӗ таран аталантарать хӑйӗн пултарулӑхне. Пурте паллакан чаплӑ артист пулать. Вӑл сӑнарланӑ пӗлтерӗшлӗ рольсем чӑваш театрӗн паллӑ ҫитӗнӗвӗсем пулса тӑнӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ Раиса Федоровна театра пырсан паян та ӑна кӑмӑлласа ӳснӗ куракансемпе ҫамрӑк артистсем ун тавра ялан капӑр пухӑнаҫҫӗ, калаҫасшӑн, пултарулӑх вӑрттӑнлӑхӗсене сӳтсе явасшӑн. Ял тӑрӑхӗн хисеплӗ гражданинӑн парнийӗ Нобель премийӗ мар паллах. Унпа нимле те танлашма пултараймасть. Ҫавах та халӑхшӑн ырӑ тунӑ ҫынсене тӑван тавралӑхра хисепленинчен ырри нимех те ҫук пулӗ. Мӑнаҫланас та килет кӑштах. Ӗнтӗ ҫавӑн пек чыс тунӑшӑн хамӑр ял ҫыннисем мана манманнишӗн вӗсене ҫав тери пысӑк тав. Ман ӗҫе ӗҫе хак панишӗн. Агафон Андреевпа Раиса Федоровӑна ентешӗсем, чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер, Трак ен ентешлӗх ертӳҫи Юрий Львов, шкул ачисемпе пӗрле ҫак хисеплӗ ята маларах тивӗҫнӗ Иван Прокопьев ӑшшӑн саламларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Юрий Васильев, Александр Осипов.